chapter 4, Principle of Islamic Banking. Okay, the contents of this chapter first about investment and financing in halal activities. Okay, profit and loss sharing versus lender-borrower relationship, trade-based financing versus interest-based investment or loan. Prohibition of riba, gharar and maisir, and the last one about payment of zakat. Okay, ini kita dah sebut sebelum ni lah. Impermissible ataupun haram lah, impermissible to invest and give financing to company service based on riba, gambling and gaming, manufacture or sale of non-halal products, entertainment activity that conflicts with Sharia, entertainment, kelab malam. Jadi pergi bank Islam nak buat kelab malam, memang tak dapat lah kan ya. Okay, manufacture or sale of tobacco based or related product, rokok lah kan ya. Jadi rokok memang tak ada tanda halal ya. Ada rokok ada halal ke? Lambang halal tak ada kan ya. Ya, memang tak ada lah kan ya. Tak ada, tak ada. Tak ada ya? Tak ada. Belum. Belum ya. Ni kita okey lagi lah. Kalau kat Indonesia tu orang pergi tahlil pun ya, pertama sekali yang dihulur-hulurkan semua yang jemaah datang tu rokok gudang garam. Sekarang sana, sini tak ada lah gitulah kan ya. Okey. Conventional insurance that containing of gharar. Okey. Tadi baru sebut tadi insurance kerana ada unsur gharar. Stock broking or share trading in syariah non-compliance securities ya. Jadi dalam security yang tidak patuh syariah semula ya. Jadi itu pun tidak boleh. Dan other activities that conflicts with syariah ya, benda-benda yang membahayakan dan benda semua tu jadi itu tidak dibenarkan ya dalam syariah ya. Okey. Profit loss sharing between bank and depositor, ada tu saya lah kan ya. Okey, between bank and depositor. Okey, contohnya kalau menggunakan prinsip mudharabah ni, contoh kalau mudharabah lah kan ya. Bila kita letak duit di bank, maka kita bertindak sebagai capital provider and bank as a fund manager. Okey. Kemudian bila bank tu ada duit tadi dia fund manager. Jadi orang tadi lah kan supaya mendatangkan keuntungan. Jadi mungkin ada pihak lain yang mohon financing daripada pihak bank. Jadi pihak yang mohon financing daripada pihak bank, jadi hubungan dia dengan bank pula lain lah. Jadi bank dalam hal ini dah menjadi capital provider, manakala orang yang mohon financing tadi tu berubah menjadi fund manager. Tu mudharabah lah kan ya. Jadi bank dalam hal ini dia boleh menjadi apa tadi ni? Mudharib dan juga rabul mal. Mudharib sebagai entrepreneur dalam second tier, kalau dalam first tier dia sebagai capital provider. Okey. Itu kalau bank lah. Kalau dalam bank konvensional, apakah hubungan bila kita buat letak deposit di bank, maksudnya apa di situ? Maka guna apa? Dia guna deposit simpan saja. Yalah, deposit simpan lah ya. Maknanya ialah deposit memang simpan lah, dua-dua simpan kan ya. Cuma apakah hubungannya bank dengan kita? Kalau dalam konvensional maksudnya kita lender, bank sebagai borrower lah. Kalau dalam bank konvensional, bila kita simpan duit di bank, maksudnya kita beri pinjam pada bank. Itu prinsipnya. Oleh kerana kita beri pinjam pada pihak bank, bank janji untuk beri interest kepada kita. Interest tu riba lah. Kan ya? Okey, pasal kau simpan, aku bagi kau 3% contohnya lah kan ya. Maka itu sebab tu dikatakan riba lah kan ya. Kerana bank dah janji dah dari awal, kita memang niatnya bagi, walaupun kita tak niat, tapi memang itulah nature-nya lah kan ya. Kita beri pinjam pada pihak bank, bank akan bagi persen tertentu lah ya. Jadi di situ ada riba lah. Kemudian bila bank tadi tu macam mana dia nak buat, nak invest generate income, jadi dia bagi pinjam pada orang lain lah kan ya, dikenakan interest yang lebih tinggi lah. Dari situlah keuntungan pihak bank ya. Jadi sebab itu yang tadi dalam konvensional ya. Jadi sebab tu dia sistem interest yang beriba lah ya. Jadi dalam Islam
kita bila letak di bank Islam, kita bukan dianggap sebagai pemberi pinjam lah, dia lain lah, ya, bergantung pada kontrak lah. Kalau mudharabah lain, wadiah lain dan lain-lain lah, ya, bergantung pada jenis kontrak yang kita gunakan, ya. Itu tadi perbezaannya kalau kita lihat antara bank Islam dan konvensional, ya. Pemberi pinjam tu, ya, pada bank konvensional, ya, maksudnya bank konvensional tadi tu sebagai peminjam dan dia akan bayar semula lah, ya, kepada kita nanti, ya. Okey. Ini kalau contoh syariah kontrak yang wujud lah kan, ya, dalam banyak lah kan, ya, yang bersifat participating, ya, yang bersifat hubungan partner, antara partner ni, syirkah-syirkah ni maksudnya musyarakah lah, yang senang, musyarakah lah kan, ya. Okey. Dan terakhir, yang kedua mudharabah. Ya, biasa dua jenis, musyarakah dan mudharabah, ya, participating tadilah. Trading, jual beli ni ada dua keadaan, ya. Satu immediate payment, yang kedua deferred payment. Immediate maksudnya mesti kena apa benda secara cash on the spot, ya. Baik sarf ataupun forex, ya, trading of gold and silver, emas dan perak juga mesti. Ni kita akan tengok nanti lebih detail, ya. Dia memang disyaratkan secara immediate payment, tak boleh hutang nak beli emas, ya. Dan bank dain ataupun jual beli hutang, nanti kita tengok macam mana tu lah kan, ya. Okey, deferred payment, ini benda yang boleh tunai dan boleh dibayar secara ansuran atau bayar kemudian, kan, ya. Jangan tak bayar lah, ya. Jadi baik murabahah contohnya, ya. Yang pertama baik murabahah, BBA baik bisaman ajil, baik tauliah, jual beli barangan yang harga sama lah, ya. Harga beli RM10, jual balik pun RM10, itu tauliah. Baik salam, advance payment, bayar cash lebih awal dulu lah kan, ya. Tu baik salam lah. Okey. Baik istisna. Baik salam ni pasal barang dapat kemudian kan. Jadi tu yang deferred payment lah kan, ya. Baik istisna, ya, buat dulu baru bayar kemudian. Baik istijral, jual secara banyak lah kan, ya. Okey. Pemborong-borong, ya. Baik inah, cash and buyback agreement, ya. Ijarah, aitab al-ijarah thumal baik dan ijarah mutahyah bitamlik. Lebih kurang sama lah, nanti kita akan tengok dari ijarah ni ataupun sewa belilah, ya. Okey, seterusnya yang supporting, ya, ni untuk melengkapkan lagi lah, ya, dalam kontrak dalam perbankan Islam, ya. Pertama kita ada ar-rahnu, ya, pawnbroking, Islamic pawnbroking, kegadaian, ya, Islam, kafalah, kita sebut sebenarnya kafalah, ya, guarantee, wakalah, agency, wadi'ah, safekeeping, ya, qard. Qard ni loan, benevolent loan. Maknanya pinjaman boleh, tapi pinjaman tanpa faedah lah. Pinjam 100 kurang 100, tak ada masalah, ya. Tapi biasanya qard ni kita tak guna sebagai untuk generate income lah. Ni lebih kepada perkara lain nanti, ya. Hiwalah, remittance, tabarru', donation, wakaf and hibah. Hibah, donation, wakaf lah ataupun endowment, ya. Okey. Ibra', rebates, muqasah, discount, ya. Jadi ini banyak contohnya ibra', ya. Jadi adalah rebates, ya. Jadi itu contohnya lah, ya. Ini supporting kontrak yang digunakan, ya. Tak apalah, ya, sama je lah, ya. Ini banyak sangat lah pula ni, pening kepala nanti. Okey. Kita tengok pertama ni al-musyarakah. Apa itu musyarakah, ya? Syarakah ataupun untuk share, untuk berkongsi, berbagi, Indonesia sebutlah kan, ya. Okey. Jadi datang daripada syarakah tu dari istilah syirik, ya. Syirik tu kerana syirik itu menduakan ataupun menjadikan Tuhan itu, kan, istilah syirik tu kerana syirik itu menduakan ataupun menjadikan Tuhan itu berkongsilah ketuhanan dengan orang lain, kan, dengan makhluk lain, ya. Itu istilahnya syirik lah kan, ya. Menduakan isteri pun syirik jugalah. Tapi tu syirik yang boleh lah kan, ya. Poligami lah kan, ya. Okey. Ada beberapa jenis syirkah, tapi kalau kita syirkah al-aqad tadi lah kan, ya, yang penting di situ lah kan, a partnership or joint venture for economic activity between the bank and one or more clients.
all parties may contribute some, not necessarily equal percentage of all three factors of economic production, capital, labor, and entrepreneurship. Ya, contohnya di sinilah. Contohlah client and the bank. Okay, the client will provide the capital, and the bank also provide the capital and manage the business with client. Okay, jadi dia combine, sama-sama urus. Tak semestinya amount sama lah kan ya. Untuk run the business, okay, if there's a profit, okay, the profit will be shared according to input of capital or labor lah kan ya. Jadi itu bezanya lah ya. Kalau loss pun sama lah. Profit share, bukan profit, loss share based on input of capital labor. Ya. Jadi rugi pun sama-sama rugi lah ya, berdasarkan modal masing-masing, tenaga masing-masing yang dikeluarkan. Itu kalau musyarakah. Okey, boleh faham di sini lah kan ya? Musyarakah. Seterusnya al-mudharabah ya. Al-mudharabah, huruf dad ya. Jadi al-mudharabah, the word mudharabah from ad-darb fil ard, ataupun berjalan di muka bumi ya. Performance berjalan di muka bumi sebenarnya lah kan ya. Ad-darb fil ard, berjalan fil ard, berjalan di al-ard, bumi, berjalan di muka bumi ya kan ya. Okey. Macam mana perkataan berjalan di muka bumi ini menjadi suatu istilah untuk menggambarkan partnership profit ya, maknanya seorang provide capital dan seorang lagi provide labor lah kan ya. Jadi dia beza dengan musyarakah kan ya. Musyarakah masing-masing keluar modal, masing-masing keluar sebagai entrepreneur yang urus the manager, urus manage the fund ya. Okey. Tapi dalam mudharabah ni dia asing-asing. Seorang keluar modal, seorang keluar usaha. Dia tak boleh gabung. Masing-masing buat, tak boleh. Dia kena lain-lain ya. Jadi dia word mudharabah, dia kenapa datang daripada perkataan mudharabah, berjalan di muka bumi ini, datang daripada perniagaan jenis mudharabah ni yang telah dilaksanakan oleh orang Arab sebelum kedatangan Nabi Muhammad lagi lah kan ya. Jadi mereka telah laksanakan perjalanan untuk buat mudharabah. Maknanya orang-orang kaya dia keluarkan modal dan orang lain akan uruskan duit tadi itu untuk dapatkan keuntungan. Biasanya zaman tersebut mereka menggunakan kafilah dagang, karavan ya, berjalan daripada Mekah pergi ke utara Syam ya, Syria pada hari ini, ataupun ke arah Yaman di selatan lah kan ya, untuk jual beli, untuk mendapatkan keuntungan lah kan ya. Dan itu yang dirakamkan dalam surah Quraisy ya, li'ila fi Quraisy. Adapun kebiasaan bagi bangsa Quraisy, ila fihim rihlatash syita'i was-saif, perjalanan mereka pada musim sejuk dan musim panas ya. Musim sejuk ke utara, musim panas pergi ke Yaman ya. Jadi itu juga mudharabah yang digunakan oleh Nabi Muhammad ya. Apabila ini sebelum jadi nabi lah kan ya. Bila Siti Khadijah ya, hartawan ya, yang kaya tadi lah kan dia, banyak duit ya. Jadi Nabi menggunakan modal yang digunakan oleh Khadijah tadi itu untuk jadi modal berniaga di Syam ya. Dan ternyata akhirnya berjaya mendatangkan keuntungan yang banyak lah kan ya. Jadi benda ni diceritakan oleh Ummu Aiman ya, Ummu Aiman yang maknanya hamba kepada Siti Khadijah yang ikut serta Nabi pergi ke Yaman, pergi ke Syam ataupun Syam lah kan ya. Okey. Jadi bagi tahu Nabi ni baik betul lah kan ya. Jadi Khadijah pun terintik, lepas tu dia ingin berkahwin dengan Nabi Muhammad, sebetulnya kan ya. Okey, the rest is story lah, history lah kan ya. Okey, semua ada tahu lah kan ya, yang itulah kan ya. Jadi itu maksudnya mudharabah ya, yang dah digunakan sejak zaman jahiliah ya. Ini ada kaitan yang saya sebut sebelum ni lah, masuk dalam hadis yang bersifat takrir ya. Maksudnya silent approval from Prophet Muhammad SAW, kerana dah digunakan sejak zaman jahiliah masuk ke zaman Islam. Nabi tak pernah kata mudharabah ni hukumnya boleh ke tidak, tak ada kan ya. Jadi bila tak ada sebut begitu, jadi ini menunjukkan bahawa mudharabah hukumnya adalah harus kan ya. Okey, itu tadi mudharabah ya. Pasal bila orang Arab ni buat mudharabah, biasanya memang mereka perlu melakukan perjalanan karavan ya pada waktu tersebut ya. Okey, capital provider and the bank.
customer act as a capital provider, and the bank as an entrepreneur. As a customer will provide the cash to the bank, and the bank will use the capital from the customer and for any business venture. Okay. Profit will be shared according to agreed ratio 40-50, 40-60 ke, 50-50 ke, 70-30 ke, macam mana ke, ikutlah ya. Kalau rugi, maka kerugian tadi ditanggung saja, kerugian uang tadi ditanggung oleh capital provider ya. Okey. Ada pertanyaan setakat ni? Tak ada, sir. Ada, sir. Tak ada nak tanya, kenapa yang kalau rugi itu hanya capital provider saja yang tanggung? Sebab Adil ke? adil. Sebab ni sih apa tu bank ni sebagai apa tak ingat term dia, aduh jap. Ilan ada tu, Ilan soalan. Tak, aku pun tengah fikir. Dah tu ya. Okey. Jadi kenapa ya, dari segi logiknya lah kan ya, kenapa hanya ni, jadi di mana keadilan, justice-nya lah kan ya, pasal semua nak mencari keadilannya lah kan, bila kita kata okay, Islamic financial system based on adil, prinsipnya lah kan ya. Jadi bagi setengah orang, Zahir nampak macam tak adil je ni, kenapa customer je yang kena rugi ni, kalau rugi ni kan ya, kalau untung bahagi kan ya. Jadi di manakah yang tadi tu jelas, musyarakah tadi tu nampak jelas lah kan ya, tu justified lah kan ya, dua-dua belah pihak tadi lah kan ya. Okey, tapi yang di sini kadang orang tak perasan lah kan ya, jadi di manakah keadilannya lah kan ya. Okey, let's say lah kan ya, bukan dengan bank lah, contoh dua orang yang biasa lah ya, orang A bagi modal RM1,000, orang B uruskan niaga lah, sekarang bulan puasa contohnya buat bazar Ramadan ni, jual air lah ya. Okey. Dah lepas sebulan kan ya, tak sebab sebulan ni, kena PKP kan ya. Okey, jadi modal 1,000 tadi tu katalah untungnya sebanyak RM200 lah kan ya, dapat untung RM200 ya. Jadi akan dibahagikan, katalah dia dah janji awal bahagi secara 50-50, maka dapat masing-masing dapat RM100 kan, betul ya? A dapat 100, B dapat RM100. Kalau dia dah janji nak bagi 50-50. Okey, faham di situ ya? Dalam keadaan yang B, contohnya lah, modalnya RM1,000, lepas dah dekat sebulan niaga, dapat RM1,000 juga. Balik modal saja. Maka modal tadi kembali kepada capital provider. Entrepreneur tak dapat apa-apalah. Ya? Okey. Dalam contoh yang ketiga, extreme case, modal RM1,000, sekali lepas baru 2 minggu PKP, pasal kawan tersebut, kawasan tersebut banyak COVID lah kan ya. Okey, jadi dapat modal balik RM500 saja, dah makin short lah kan ya. Maka modal tadi itu kembali kepada capital provider, dia rugilah RM500 ya. Jadi entrepreneur tak disuruh bayar balik 500 tambahan tadi untuk ganti dia punya modal, tak ada kan ya. Okey. Kenapa begitu? Satu ialah di situlah keadilannya lah kan ya, kerana entrepreneur telah bekerja untuk uang tadi, buat air, panas-panas, hujan, semua itulah kan ya. Dalam contoh yang pertama, kalau sama-sama untung, itulah dia punya bahagian, dia dapat RM100. Capital provider dapat RM100 kan. Dalam contoh yang kedua, bila tak balik modal saja, maka capital provider dia tak rugi apa-apalah. Ya, tapi 1,000 dia, maka dia tak ada tambahan apa-apa lah kan. Tapi dari segi entrepreneur tadi tu, dia apa benda rugi masa dia lah kan ya, pasal tak dapat apa-apa lah kan ya. Dia bukan pekerja ya, dia tak ada kira dia dapat duit bulanan ke mingguan, tak ada ya. Okey, dalam keadaan rugi, bila rugi pula, dan contoh yang ketiga, dalam keadaan rugi, maka rugi tadi tu ditanggung semuanya oleh capital provider. Okey.
Kerana kalau kita syaratkan entrepreneur untuk tanggung kerugian juga, maka itu dah zalim lah. Dia dah berniaga, habiskan masa dia, panas, hujan, semua tolakannya, tenaga semua. Dah lah rugi. Lepas tu kena bayar lagi kepada capital provider, tambahan pasal rugi, maka dah bersifat zalim kepada dia lah kan ya. Sedangkan capital provider tadi tu maknanya tak ada tanggung risiko, tak boleh lah kan ya. Maka tidak dibenarkan begitulah kan ya. Jadi di sini keadilannya. Ya, dalam bila rugi, maka capital provider rugi apa tadi ni, modal, entrepreneur rugi dari segi masa dan tenaga yang dia keluarkan ya. Itu maksudnya lah ya. Jadi itu nampak masing-masing punya kerugian. Dengan syarat itu adalah kerugian yang biasalah. Tapi dalam keadaan dia rugi pasal dia tu pemalas ataupun niaga main-main, tu boleh di-charge lah kan ya. Tu lain cerita lah. Okey. Yang dari segi tu faham lah kan ya. Capital provider dan juga entrepreneur tadi lah kan ya. Dan benda itulah kalau kita lihat mana boleh jadikan kaedah lah kan ya. Maksudnya di sini mana-mana pelaburan yang menjamin modal, yang menjamin untung, maka dia tidak patuh syariah. Mudharabah, ya, tidak patuh syariah, tak boleh ya. Kerana capital provider dalam mudharabah dia tak boleh kata pada entrepreneur, okey, aku bagi kau modal RM1,000, aku nak untung RM200. Boleh tak janji dari awal? Tak boleh ya, pasal tak pasti perniagaan tadi tu untung ataupun rugi. Kalau untung kita tak tahu pun amountnya berapa kan, tak boleh disyaratkan demikian. Ataupun capital provider kata aku bagi modal RM1,000, kalau rugi kau kena tampung kerugian tadi, pun tak boleh juga syaratkan demikian. Kerana capital provider dalam mudharabah dia mesti sanggup tanggung risiko kerugian ya. Jadi perniagaan dalam Islam secara asasnya kalau seorang tu nak justified untuk dapat untung, maka dia kena sanggup menanggung risiko kerugian. Kalau takut dilambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Itu kalau peribahasanya lah kan ya. Jadi capital provider tadi tu mesti kena sanggup tanggung risiko. Ya, dia tak boleh tak nak tanggung risiko. Sama jugalah. Jadi mana-mana pelaburan di luar dan janjikan dari awal, okey, sila labur duit anda RM500, nanti kami akan bagi anda 10% setiap bulan. Maka itu hukumnya satu dari sudut syariah adalah haram. Ya, tidak patuh syariah. Dan yang kedua, biasanya buat begitu memang pun melanggar undang-undang negara. Biasanya scam lah tu lah kan ya, yang buat begitulah kan ya. AMLA pun dilanggar semua lah kan ya. Okey. Apa menyimpan deposit tanpa lesen semua. Jadi biasanya gitulah kan ya. Sebab itu yang pinjaman tanpa faedah tu kenapa dianggap sebagai haram? Satu, pasal dia tidak tanggung risiko kan. Bila kita bagi pinjam pada pihak bank, contohnya yang saya kata tadi tu ya, bank dah janji nak bagi 3%. Sama ada bank untung ke, bank rugi ke, maka dia kena bagi juga 3% kepada pihak customer. Kalau kebetulan bank untung besar berganda-ganda pun, bank hanya bagi 3% saja pada customer bank untung besar. Kalau bank rugi macam mana pun, maka bank kena bayar, tetap kena bayar 3% kepada customer. Jadi itu dia tidak adil di situlah kan ya. Jadi itu kaedah tu anda boleh ingatlah kan ya. Mana-mana pelaburan yang menjamin modal, yang menjamin keuntungan, maka dia tidak patuh syariah lah kan ya. Kena ingatlah. Biasa banyaklah tu skim cepat kaya begitulah kan ya. Dia jamin sebagai untung. Duduk je goyang kaki, setiap bulan dapat 10%. Biasa dengar macam tu lah kan ya. Pillars of mudharabah. Pillars ataupun rukun ya. Rukun. Karena bila kita sebut rukun ni maksudnya adalah asas satu perkara tu, kalau kontrak tu mesti kena ada rukun. Kalau tak cukup rukunnya maka kontrak tersebut dianggap sebagai void ataupun tidak sah ya. Itu kepentingan rukun. Lepas tu rukun solat 13 perkara. Tak buat salah satu daripadanya maka solat boleh jadi tidak sah lah kan ya. Rukun nikah ada berapa perkara? Ada berapa perkara? Jadi mesti ada cukup rukunnya. Kurang salah satu maka tidak sah nikahnya. Sama juga ya.
Rukun mudharabah ada 6 perkara. Sahibul mal, capital provider, mudharib, entrepreneur, ra'sul mal, capital. Maksudnya kena sebutlah sebenarnya capitalnya berapa, apa pekerjaan yang dia ni buat, ribah atau profitnya tu macam mana, berapa kadarnya, nisbahnya, dan terakhir sekali ada sirah, bukan sighah, sirah, offer and acceptance, ya. Okey. Setakatnya ada pertanyaan? Tak ada? Tak ada, sir. Okey, tak ada ya. Kalau tak ada, cukuplah kot untuk hari ni. Silakan ya. Ya, cukuplah kot untuk hari ni. Nanti kita yang lain tu akan sambung pada minggu seterusnya lah. Minggu depan ni kan? Dah start cuti kah? Dah.